Emine teyze 70 yaşında yalnız yaşayan bir kadındı. Oğlundan hediye gelen robot süpürgeyi ilk gördüğünde "Benim işimi mi alacak bu makine?" diye gülmüştü. Günler geçti. Evin içinde vızır vızır dolaşan küçük cihazı izlerken fark etti ki o sadece yerleri süpürmüyor, evin sessizliğini de dolduruyordu. Emine teyze sabah kahvesini içerken robot süpürgeyi başlatıyor, onun çıkardığı minik uğultuyu sohbet arkadaşı gibi dinliyordu. Bir gün cihaz bozulunca o sessizlik yeniden geri geldi. Ve kadın, beklenmedik şekilde kendini yalnız hissetti. İşte o an fark etti ki bir makine bile bazen insana yalnızlığını unutturacak kadar sıcak bir varlık olabiliyordu.